Hello guys, good morning. Dorna Bijay tefnun so appíngém kumríksudung, silo gé ngo town pé. Ngo yingna dasing medical dodung, odokké mamo bí sin dung, mamo bí mane baby pal matung. Odokké guys nolum medical to mane video la léngkan gumaipé. Odokké kapé kapé iyen, kapé kapé oko okolo gíyen nolu léngkanye, ngo sestang kal kai léngkan pémna. Odokké ngo guys video sém skip mapé end katíl lubilang. Guys, supak gídubo, gari do sala, line gari gídung. Podong ola ka biluji, odokké kato egadun adé dokan o patagla matuji. Kato, jaga debin kisai pé kapodak sé scooty dealer. Kapodung, mépodung silo bahut dinor murot aji town goisu. Silo ko town gípal mépodung kung asine. Sé bike, scooty, gari dealer. Kato, kapo kangandak, asinai mépodak town gí begi mulo. Ukum do modir mosorakom town gí begi mépodak. Supak sé ngo Amlapatti pítakbo. Odokké guys, supak medical olokké gílen takubo, mamo bulum, yingné bulum kanggela. Supak bojar komo pomna, bojar sob gatung. Sé kai bí. Ngoluk mamoké husband dé, bí ngoluk lékok bíta aum pagé. Podong odung, pila sati kal ke bigdung. Podong oi aipé letera rak, mane lamba podong hin letera rak. Kapodak aipé, kekonai kesakai dukan é, írdak aipé town gíye mulo. Sé Polmur bojar, apple ko bulu rom kumna gatak. Kato guys, adiko dokan dakji, bostu sa apa sene rom daku, ampigela podong oyem lo mane hambulum dogu matu anchu so. Ampila apple ongko rom na gitaku 1 kg oko. Sé junta sandal dukan. Tani seng aipé gílung bojar sopé. Sé juta, sandal. Okay. Guys, kato basket kídé arambati manané, oing seing manané, dika aparaji kangkito. Sé unari dukan, ain jan moko, ain murkong moko. Supak finally guys, garit sangkupom na gílen nungkubo. Juba mane direct pé garit sai kubo na, aro ko kum gíye kubo. Kato attar kese kangkana. Bhal lage, mane sembulung kamana, adulai émpé gíman pé lage, time pass pé mane émpé gíman pé lage, ukumo duyem tani ajo ko kairang nempida. Adulai town town ko ing gíman na, émpé kaman na dupa lage, asine hi mépodak. Hoi bulu hin polmu kodak, mane rasta kara dona, lamba gari duko kara kodak. Sé biscuit rabom kupam na, bakery biscuit raldung, kumbom kupam na. Supak mane gari okalapa kotak kubo, gari okalapa. Guys, supak ngo gari do sadung kubo. Guys, supak tel lubu sob dukatung. Odokké ngo video dém sobolong mayebong. Like panang, share panang, subscribe panang, mitpan mapé. Aro nolu anu anu content do video bitil lua tapa gom guys, sayang ko bilang. Bye bye.